Okey, selamat malam saudara-saudari hari ini ya. Untuk yang malam ini yang tadi itu David sudah cakap, maksudnya sekarang punya masalah kan buah pinggangnya, bukan lagi yang itu maksudnya kan case yang sikit lah. Sekarang case tambah yang semakin banyak and then sekarangnya tambah semakin mudah. Itu yang menakutkan. Jadi kita mesti faham tak apa itu yang itu buah pinggang dipanggil ginja juga ginja. Jadi yang kita tahunya, yang itu kita punya jantung kan, jantungnya memang itu main peranannya yang itu apa tuh, yang dari 24 jam, and then hari ke hari sampai kami meninggal dunia ini ya, maksudnya tidak berhenti. Sama juga, tapi kami tidak pernah kami pergi itu fikir pasal kita punya itu buah pinggang, okay? Buah pinggang juga dia berfungsinya 24 jam sehari dan dia ialah organ detoksifikasinya. Kau imagine kita ialah sebuah kereta. Kereta kita ni biasanya kan kita ada filter kan. Jadi kan kalau itu kau ialah diesel punya keretanya, kau salah pergi simpan petrol ni masuk ke kereta ni boleh jalan kan? Tak boleh kan? Dah jam terus. Jadi kena itu overhaul kan? Sama juga. Sebab ada filter juga. Yang kereta ada satu filter dia. Kalau salah simpan itu apa, atau salah macam kita badan dan salah makan, salah simpan apa-apa saja yang ke dalam kita punya body ini, tubuh kita ini, yang itu organ detoksifikasi tidak boleh itu apa berfungsi dengan baiknya. Maksudnya itu habisnya kita punya badan. Okey, akan jam. Okey. Jadi apa-apa bahan, makanan, udara dan lain-lain toksin yang masuk ke dalam badan kita ini ditapis. Dia ialah penapisan oleh buah pinggang. Okey. Jadi kesihatan buah pinggang sangat-sangat penting. Okey. Tapi ni itu apa yang sekarang sedih dia cakapnya sekarang ke belakang ini, memang itu case buah pinggang kronik ini semakin meningkatnya itu tahun ke tahun. Okey. Kita tengok pesakit buah pinggang ni terus meningkat di Malaysia saja, jangan cakap jauh di Taiwan, di China lagi, itu apa yang dahsyat. Okey. Kau tengok yang 64%-nya pesakit buah pinggang ni yang menerima rawatan di Malaysia, dialisis. Okey. 64%. Okey. Yang itu disebabkan apa? Kencing manis. Tadi ada satu kes yang tanya pasal kencing manis kan. Nanti kita cakap apa berkaitannya kencing manis dengan itu apa buah pinggang ya. And then kan yang itu 2016 pesakitnya mengalami yang kegagalan buah pinggang ni menjalani rawatan dialisisnya. Okey. Ada berapa? 39,711. Takutkah nombor ini? Takut kan? Okey. Dia jangkanya 2040 pesakit buah pinggang ni akan naik sampai 106,000 yang itu orang akan yang itu true dialisisnya rawatan. Wah, ini yang itu apa yang itu figure yang itu kejut dah. Okey. Jadi kan kita tahu ni kalau buah pinggang sudah rosak, okey? Either dialisis ataupun pemindaan buah pinggang. Maksudnya tukar. Cari orang yang itu maksud tidak boleh cincai cari seorang yang kita boleh itu apa itu tukar kan, mesti ngam dia punya darah semua kena ngam, kena cek semua doktor baru kita boleh pindah yang buah pinggang dari seorang ke seorang begitu. Tapi ini memang jarang di Malaysia. Kau tengok berapa saja 100 saja 2019 pendermanya hanya 100 orang. Tapi ada berapakah yang itu apa yang buah pinggang punya itu patients yang sedang tunggu yang itu buah pinggang yang itu boleh dipindahkan. Memang susah. Okey. Jadi apakah fungsi-fungsi buah pinggang ini kita kena ketahuinya hari ini malam ini ya. Okey. Dia ialah satu pembuangan produk sisa. Okey. Nah, pembersihan darah dengan mengeluarkan produk sisa adalah fungsi buah pinggang yang paling penting. Sebab apa yang makannya masuk ke mulut kamu, dia akan sisa. You boleh itu apa macam berak keluar, namkah? Berpeluh keluar. Tapi ini satu yang sistem yang dalam badan kita organ ialah apa? Yang kita buah pinggang. Kerjanya yang itu apa tidak berhenti untuk filter sebab dia ialah itu menyah toksin. Okey, maksudnya toksin yang dimakan termakan ini dia akan menyah toksin supaya tidak itu apa racuni kita punya organ-organ yang lain. Ini kerja kita punya itu apa buah pinggang sebab itu dia memang penat. Okey. Ketika protein digunakan oleh badannya, bila dipakai ini menjadikan tenaga ini, dia akan menghasilkan sisa toksik juga. Okey. Pengumpulan serta penggekalan yang sisa ini menyerupai apa? Dengan menggekalkan racun di dalam badan kita. Setiap buah pinggangnya tertapis darah dan sisa toksik dan akhirnya dieskresikan
melaluinya air kencing. Okey, kita kencingnya keluar. Jadi bila doktor cek ni, biasa cek darahnya, dia akan cakap, kreatinine kamu tinggi, urea kamu tinggi. Ini berjaga-jaga ya, sebab ini akan merosakkan buah pinggang. Okey? Okey, apa lagi fungsinya? Dia membuangkan cecair yang berlebihan dalam badan kita. Fungsi kedua yang paling penting dalam buah pinggang adalah mengurus baki cecair dengan mengeluarkan lebihan air sebagai air kencing. Okey? Sambilnya menggegarkan jumlah air yang diperlukan dalam tubuh. Dia balance-nya. Tak boleh keluar semua. Keluar semua ni masuk apa? Masuk dehydrated, dipengsan tu nanti. Okay? Kau tengok kalau you food poisoning, biasanya kan doktor akan bagi kamu kasih balance balik, salt water. Why? Kalau tidak, you akan kurang air. Kurang air, you akan pengsan. Okay? Dehydrated. Jadi apabila buah pinggang gagal, mereka kehilangan keupayaannya mengeluarkan lebihan air ini. Jadi lebihan air akan takung di dalam. Macam banjir kan. Jadi water retention dalam badan kamu. Ini bahaya. Kadang-kadang nampak yang itu patient ada itu apa yang water retention dalam paru-paru kan. Mati juga. Okay? Jadi dia juga ialah meimbangi mineral dan bahan kimia kita. Kita tahu nih kita perlukan mineral kan. Kita juga perlukan kimia macam itu sodium, potassium, kalsium, hidrogen, phosphorus, magnesium. Ini semua ialah bahan kimia ini dalam badan kita yang menggegarkan komposisi normal cecair badan. Okey, ialah compositions, okey. Jadi perubahan dalam tahap itu sodium. Kalau sodium tak cukup, menjejaskan keadaan mental seseorang. Dia tak akan fikir betul lah. Sekarang kan banyak orang stres kan, tak boleh tidur lagi. Semua ini kami tak pernah fikir apa sebabnya. Manakala ada perubahan itu apa yang potassium boleh mendatangkan kesan buruk yang serius pada irama jantung, sebab jantungnya ialah otot, okey, di seluruhnya ialah otot. Jadi otot-otot perlukan itu potassium. Kalau itu kekurangannya, dia akan itu apa yang mengganggu fungsi otot. Jadi fungsi otot akan merosot. Kalau begitunya, you akan tengok irregular beat. Kadang-kadang cepat, kadang-kadang lambat. Ini akan rasainya itu apa maksudnya akan heart attack ialah penyelenggaraan paras normal kalsiumnya. Dan fosforus juga pentingnya kenapa? Untuk kesihatan tulang dan juga gigi kamu. Kalau tidak, gigi gugul. Okey, keempat, dia juga kawalannya tekanan darah. Orang cakap, buah pinggang, apa berkaitan dengan itu? Apa kita tekanan darah? Tak seorang pun itu pahamnya. Kita punya itu apa sistem dalam badan kita ini. Yang buah pinggang ini memang ada kontrol seluruh. Okey? Kalau tak seimbangnya, kalau maksudnya you punya darah kenapa boleh naiknya di tekanan darahnya sebab dia kecut. Okey, constriction. Okey? Jadi buah pinggang menghasilkan hormon yang berbeza. Ada renin, ada angiotensin, ada aldosteron, ada prostaglandin dan sebagainya. Ini membantukan dia kawakan air dan garam dalam badan kamunya balance. Okey, seimbang. Yang memainkan peranan penting untuk mengawal tekanan darah yang baik. Kalau seimbang, maksudnya tekanan darah tak akan naik. Jadi tekanan darah naiknya disebabkan air dan garam tak seimbang dalam badan kamu. Ini tak pernah fikir kan? Gangguan pengeluaran hormon dan keseimbangan garam dan air dalam pesakit dengan kegagalan buah pinggang. Bila kegagalan buah pinggang, ini akan jadi tak seimbang. Sebab itu dia membawakan tekanan darah tinggi. Okey? Okey. Pengeluaran sel darah merah. Ada orang cakap, pucatlah dia tengok dia. Pucatnya kenapa dia? Tak cukup darah semua orang tahu. Tapi kenapa tak cukup darah orang tak tahu. Okey? Dia ingatkan ayah makan itu apa maksudnya itu zat besi dan kenapa makan zat besi dan vitamin masih lagi pucat dah. Kadang-kadang disebabkan kita punya buah pinggang juga merosot. Okay? So erythropoietin adalah hormon lain yang dihasilkan dalam buah pinggang. Sebab dia hasilkan itu hormon ini untuk kontrol yang kita punya itu apa yang itu dipanggil hematopoietin dan buat yang itu darah merah keluar supaya cukup untuk kita itu badan pakai. Sebab kamu tahu ni kalau darah merahnya tak cukupnya, oksigen pun tak cukup ya. Okay? Semasa kegagalan buah pinggang, pengeluaran erythropoietin yang berkurangan ini akan sebab kenapa? Turunnya pengeluaran sel darah merah yang mengakibatkannya you punya hemoglobinnya rendah, darahnya rendah, anemia, cause anemia ya. So inara punca ni mengapa pesakit dengan kegagalan buah pinggang ini akan mempunyai nilai hemoglobin yang tidak bertambah. Macam mana dia makan? Zat besi, macam mana makan? Itu vitamin untuk tambah kita punya hemoglobin tak dapat pun. Kenapa? Sebabkan buah pinggang. Kalau ini itu berlaku kan, please cek juga buah pinggang. Kadang-kadang sebab buah pinggang tiada signalnya.
Dia tak macam itu jantung. Jantung ada signal dia, kalau rasa selesa sudah. No, buah pinggangnya tidak ada itu apa maksudnya ada feeling. Sampai akhirnya apa itu dipanggil GFR. Itu sudah lewat. Oke, nanti kita cakap apa tahap itu ya. Oke, dia juga menggegarkan tulangnya sehat. Kenapa? Macam mana? Buah pinggang ini dia tukarkan. Yang vitamin D kau makan ke atau you jemur ke di bawah mataharinya, oke, dengan bentuk aktifnya untuk itu penyerapan kalsium yang kita makan tu kan, kalsium dari tulang ataupun itu kalsium yang makan suplemen tu, oke, tukar dia, oke, kasih itu apa serap kepada tulang dan giginya supaya kukuh, oke, pastikan tulang-tulang kuat dan sehat, oke. Jadi selain daripada ini kan kita sudah tahu nih ya, yang itu apa dia punya fungsi. Kita kena tahu nih apa simptomnya kalau buah pinggangnya kronik ini sebelum dia berlaku. Okey. Mungkin kau rasainnya seluruh badannya kan gatal saja. Ada orang cakapkan, adakah sebabkan kita pergi waxing ni and menyebabkan itu apa yang baru-baru ini kan seluruh badan saya itu gatal, dulu tiada. Ya, mungkin juga. Kenapa? Sebab bila kamu waxing ini, kan stabil kan kita badannya memang di dalamnya ada itu peperangan. Okey. Jadi bila tak stabilnya, toksinnya yang saya sudah jaga buah pinggang boleh menyatoksin. Tapi dia kalau dia tidak menyatoksin, maksudnya toksin di dalam badan itu apa tubuh manusia ini akannya keluar dari mana? Dari organ yang paling besar, kulit lah. Kulit kita. Jadi kita gatal lah, okey? Ini tidur dan emosi terganggu. Kenapa baru-baru ini saya tak dapat tidur lah? Apa sebabnya? Dulu tidak begitu nih. Okey? Jadi cek juga. Adakah itu baru-baru ini apa terjadinya? Yang itu apa simptom ini? Adakah semua yang itu sama juga dengan sekarang yang saya cakap tu simptom buah pinggang ini ya? Okey. Badan merasainya letih lesu. Senang saja letih. Tidur cukup pun letih. Okey? Dan hilang selera makan, macam tidak nafsu makan kan? Rasa loya dah muntah, makan apa pun nak muntah. And then kaki dia water retention, bengkak, okey? Muka pun nampaknya kembang 1 cm. Lebih itu apa takut air, okey? And then suka bernafas, susah nak bernafas. Rasainnya malam tidur kan susah nak bernafas begitu. Okey? Ini juga simptom juga ya. Tak mesti nak buah pinggang lah, tapi ni simptom juga checknya. Lepas tu kan pergi check doktor, okey? Okey, dia juga akan apa? Air kencingnya berkurangan. Baru-baru ini kenapa ini ya? Kenapa dulu kan saya constant, saya kencing kan sekarang macam kurang lah. And then juga tekanan darah kan naiknya tingginya. Dulu tiada pun. Sekarang naiknya tinggi, okey? And then tengok-tengok kakinya bengkak sudahlah, tekannya semua dah tak akan balik. Maksudnya kan you punya itu apa kulitnya kamu ni akan memang dah water retention sudah. Jadi ini juga gejala penyakit buah pinggang kronik, okey? Okey. Jadi apa yang jadikan itu penyakit itu apa yang buah pinggang kronik kita kena harus tahu juga kan? Ya, faktor-faktor risiko dia. Merokok. Dia cakap aku tidak merokok lah. Mana aku merokok? Jangan lupa second hand itu smoker pun merokok juga ya. Banyak saya cek ni nikotinnya tinggi, dia cakap aku tidak merokok. Saya bilang mestinya kamu. Mungkin ya kamu pergi coffee shop kah, pergi itu apa clubbing dah sekarang sudah free kan, boleh keluar sudah kan. Semua orang merokok ni akan menghisap dia masuk sama juga itu yang ialah merokok kan. Ini mestinya itu apa kasih menyatoksin keluar ya. And then penyakit darah all of a sudden naik tingginya terlalu tinggi. Dulu tidak begitu. Okay? Ada orang yang darah tinggi dia berjaga-jaga juga. Sebab ini yang selesai juga yang itu apa pinggangnya dia memang itu hormonnya telah stabil lah yang keluarkan tu. Penyakit kencing manisnya, okay? Dulunya yang itu makan itu pun tidak begitu. Sekarang yang makannya cek itu apa yang itu kencing manis tu semakinnya tinggi, berjaga-jaga ya. Kadang-kadang tak mestinya ini, menjaga mesti cari akarnya, asal usul dari mana ini, okay? Dan itu apa aging sudah. Orang tuanya biasanya kan, kau tahu juga otot-otot pun lemah sudah, sistem pun lemah sudah, sistem itu organ-organ yang itu lainnya di dalam badan kita ni. Sebab itu agingnya ialah risikonya kan itu apa buah pinggang kroniknya yang paling itu banyak lah, okay? Ya, ini penyakitnya kardiovaskular. Okay, sekarang banyak sebab stres kan, banyaknya ada itu vascular resistance ya. And then kan juga ada yang itu sindrom metabolik. Kita tengok itu orangnya gemuk semakin besar. Kalau you punya itu apa yang mentionnya ukurnya, you punya itu pinggang ni kan, yang itu abdomen fat ini.
ada itu laki dia melebihi 90 cm, perempuan yang melebihi 80 cm. Okey, jaga-jaga ya. Sebab ini ialah sindromnya metabolik. Okey? Maksudnya X syndrome. Ini sebenarnya cause itu chronic disease, okey? Dan itu ubat. Sikit-sikit sakit, painkiller. Okey, ubat sakit kepala, Panadol. Yang itu tidak berhentinya. Sebab you nak cepat kan? Selalu saya cakap ni, jangan cepat. Lambat sikit tak mengasih, tahan itu sakit, okey? Tetapi ni pakai yang lain punya, alternatif punya, jangan ubat, okey? Itu essential oil ataupun yang itu apa, yang itu exercise-nya bagi dia itu keluar-keluar, toksin keluar, relief-nya, listen to good music, okey, relax-nya, semua ini ya. Jangan itu kali-kalinya ialah itu Panadol atau painkiller, okey? And then itu apa yang itu sakit itu pinggang. Oleh sebab sakit pinggang ni jangan itu apa yang ignore. Kadang-kadang dia ada bagi signal ni. Itu sign-nya untuk kamu sudah. Jadi kan kita berjaga-jaga yang semua ini ya kemungkinan faktor-faktor risiko ni buat pinggang kronik ya. Okey. Nah, tadi saya cakapnya GFR. Bila you pergi cek darah yang masa, itu doktor akannya itu apa refer yang ini semua ini yang menentukan kau ialah terkena yang itu kronik buat pinggang ini tahap berapa. Saya sudah cakap memang tidak ada itu sign-nya. Kadang-kadang macam kat jantungnya ada sign kan, ini tidak sign-nya, tidak itu feeling-nya, tidak rasanya, itu buah pinggang akan slowly attack sampai dia itu apa tahapnya keempat baru kau berasainya. Okay? Jadi tahap 1 dengan 2-nya ialah apa maksudnya? Maksudnya yang you punya buah pinggang ini kerosakannya kan ditunjuk dia kerosakannya kan hanya ditinggalnya 60%. Maksudnya dia fungsinya tinggal 60%, dia sudah dirosakkannya 40%. Okay? Maksudnya di pinggang yang fungsinya kan sudah turun. Jadi dia tahapnya 1 dengan 2 okey lagi. Jadi apa you buatnya kena itu change lah lifestyle. Itu apa makanan, okey. Janganlah itu apa yang itu tinggi high itu gula, okey gula yang tinggi, okey. Janganlah garamnya banyak. Atau yang itu kehidupan kamu change lah lifestyle kamu. Janganlah tidur lewat, okey. Dan juga itu apa relax. Jangan terlampau itu setiap hari pun rasa tekanan saja. Jadi itu jiwa tekanan ini kan itu memang bahaya ya. Bila kau tahunya you sudah tahap 1 2-nya masih boleh itu maksudnya itu apa kasih baiknya. Okey? Jadi ininya kena jaga-jaga sebab tu semua buah pinggang kena cek awal. Jangan sampai tahap 4 ya. Tahap 3 yang fungsinya tertinggal berapa? Agak-agaknya 59, paling rendahnya 30%. Okey? Ini sudah bahaya, okey. Tahap 4-nya tinggal berapa? 29%, paling rendahnya 15%. Ininya Anda sudah mula merosak dan simptom-simptomnya yang buah pinggang ini rosak dan itu rawatan segera adalah sangat perlu. Segera ya. Jadi jangan tunggu lagi ya. Okey, jangan lagi pakai apa yang saya punya ubat ke apa, jangan sudah. Terus pergi hospital check, okey? Tahap 5-nya, ini memangnya sudah dialisis lah, okey? Jadi itu apa pada peringkat ini biasa dialisis sudahlah. Okey, jadi ini tahap 5-nya maksudnya macam baru-baru ini saya itu ada satu reportnya hantar untuk saya tengokkan, saya cakap memang itu tahapnya dialisis sudah. Sebab kreatininnya sampai sangat tinggi, urea sampai sangat tinggi. Dia sudah GFR dia sudah sampai itu tahap 5. Okey, GFR ialah filtration rate lah. Dia berapa dia boleh tapis keluar. Okey, dia punya itu apa ya dia punya itu tahap dia. Okey. Okey. Jadi macam mana jaga ya? Yang sini ada itu apa yang itu suggestion, okey, cadangannya untuknya itu jaga itu buah pinggang, okey. Jadi itu apa menggerakkan berat badan. Tapi untuk yang 2 tahun ni ya saya nampaknya ramai kan ada yang sudah jadi gemuk kata. Kan 2 tahun itu MCO ini semuanya di rumah duduk saja makan saja itu beratnya semakin itu naik. Enggak tadi saya sudah cakap abnormal perfect. Jangan bila ukurnya jangan melebihinya lelaki 90 cm, perempuannya 80 cm ya. Sendirinya itu ukur. Okey. And then itu praktis apa? Pemakanan seimbang. Jangan hanya daging saja. Jangan hanya sayur saja pun tidak boleh. Seimbang dia, okey? Macam Harvard University ni ada baginya Philip punya itu apa pemakanannya, cara makannya ada itu cukup protein, cukup karbohidrat, cukup fat, lemak pun perlu juga ya.
And then juga perlukan itu apa yang itu vitamin, minerals, water pun perlu juga. Okay, semua ini mesti seimbang dan juga elakkan ambil yang itu makanan segera lah macam Maggi mee. Okay, Maggi mee senang kan, cepat instant bah kan. Tapi ini kalau terlampau banyak ni pun toksik juga ya. And then kandungan garamnya yang tinggi and kau tidak nampak. Sebab bukannya kau simpan kan. Memang dalam sudah sedap kan. Jadi ini bahaya tu. Sebab kau sendiri simpan, kau tahu berapa sudu kau simpan. Ya. Kalau tidak, susah. Okay. Okay. Untuk yang itu, elak juga minuman yang bergula. Ini kami tidak suruh kamu jangan simpan gula ya. Macam saya perlukan gula ya. Jadi kan gula mesti mau. Tetapi ini sedang-sedang saja. Jangan terlampau ya. Okey. Nah, membuat dia ujiannya itu apa seringan awal jika dia berisiko. Okey. Jadi kalau tahunya itu memang berisiko, tadi cek sudah memang ada begitu berisiko, pergi cek doktor kan. Cek dia tak mestinya jara itu apa pinggang merosot kan. At leastnya kalau rasanya senang hati sudah cek. Okey. Anda bersenam. Okey, bersenamnya 5 hari lah paling-paling kurang pun setengah jam begitu, ada agaknya 150 minit seminggu begitu. Okey, bersenamnya. Bersenam tak mestinya itu kau cakap, you larinya tak boleh sudah. Naik bukit jangan sudah. Nanti lututnya itu apa rosak. Ada orang yang sudah itu apa nikah umurnya berjaga-jaga lutut ya. Kalau tidak ada itu dekat bukitnya, dia itu juga kasih gosok sampai you punya itu apa soft tissue pun semakin kurang. Jadi dia gosok tulang dengan tulangnya sakit lah kan. Ya, ini mengikut apa itu yang itu apa yang seladang doktor yang itu merawat yang merawat kamu. Ikut dia, apa dia cakap dia ikutnya. Okay, sebab kita perlukan doktor juga. Kan selain daripada doktor, of course kita cakap dia bukan saja doktor ubat saja. Ubatnya tidak akan maksudnya itu berikan itu apa yang apa kebaikan kepada sel-selnya. Ubatnya ialah kasih itu menurunkan yang itu you punya risiko sekarang, okay? Yang itu terhadap penyakit apa-apa begitu, okay? And then itu kasih apa tu? Bekalkan pengambilan produk yang itu apa ubat begitu. Kalau ubatnya please lah, jangan sendiri pergi belilah, okay? Mesti ada prescription of doctor, okay? Prescription of doctor. Dia cakap perlu ke ambil. Kalau kurang doktor yang itu bagi prescription, okay? And then itu mengawal juga itu apa tahapnya. Okey, selalunya tahunnya tahapnya itu apa berapa yang tahap kamu itu sekarang ni yang kamu punya itu tekanan darah, itu apa your blood pressure sekarang, menjagakan paras gula juga itu tahap gula sekarangnya itu apa cek juga itu ada kencing manis ke tidak. Semua ini akan merosakkan buah pinggang ya. Jadi kalau ada penjagaan begitunya itu juga mengelakkannya kemerosotannya itu buah pinggang. Okey. Asal saya move ini dia tak boleh naik. Sekejap ya. Okey. Nah, sini ada 8 cara berkesan ya untuk berjaganya kesihatan buah pinggang. Okey. Hentilah yang merokok kalau you merokok Okey. Kalau itu tak boleh itu hentikan dia, kuranglah. Okey. Ini minum air dengan banyak. Okey. Airnya banyak, jangan itu alkohol bukan itu minuman keras yang banyak, minum air yang banyak. And then itu buat dia pemeriksaan buah pinggangnya setiap tahun. Okey, cek dia pergi itu ultrasound dia, adakah dia itu kecut sebab itu buah pinggang 10 cm sampai 12 itu apa cm tinggi. Dia punya itu lebarnya 5 cm sampai 7 cm. Dia punya itu apa? Dia punya apa dia jangan panggil yang itu dia punya dimension itu 2 to 3 cm begitu. Adakah ada kurang, kecut begitu. Okey. Semua ini kena cek lah. Ini amalkan diet yang itu seimbang tadi saya cakap. Okey. Itu balance diet. Okey. And then itu tadi cakap alkoholnya itu memang kalau boleh kasih jangan itu apa minum lagi. Okey. And then periksaan berat badan ada semakin naik tak berhenti atau dia ini kan kurang. Oleh semua ini kan itu jaga-jaga. And then elakkan salah guna semua ubat-ubatnya. Please listen to doctor. Okay? Then exercise. Okay? This is actually talk kan easy kan? Kita cakapnya senang saja. Tapi nak buatnya susah. Ikutnya susah. Tapi ini sekarang sebabnya ini memang train buat pinggang rosak sudah. Jadi kan kita ni berjaga-jagalah. Okay. Nah, yang kita tahu nih kalau ada orang sudah ada itu apa yang kronik itu buah pinggang ini itu yang pesakit ini, please itu suruh dia orangnya kena kurangkan apa potassium. Nah, potassium lah semua orang suka makan durian kan, duriannya tinggi ya.
jangan itu durian, okay? Mas, kalau orang yang ada itu apa yang itu buah pinggang masalah tu, jangan itu apa durian. Sini kau tengok sini semua potassium tinggi tu. Kalau tidak potassium very good. Kenapa? Dia very good untuk otot-otot. Okay, untuk kita jantung pun good juga. Okay. Jadi kan ini kan bukannya tak baik, tapi ini kalau dia sudah ada penyakit yang itu buah pinggang ni, memang ini kena kurang sudahlah. Dia ada choice kan. Cakap tomato kan bagus. Tapi ini sekarang kalau ada begitu penyakit dia jangan makan. Nah, okay. Avocado pun tinggi ya, kau tengok dia punya berapa itu ya, mg-nya, okay? And then juga ini semua di sini ya, okay? Kau tengok yang itu Brussels sprout, wah Brussels sprout tinggi juga, kiwi juga, wah avocado yes, apricot yes, okay, broccoli yes. Jadi untuk yang kau tahu juga kan ada orang yang uric acid ya juga itu kidney punya problem juga uric acid, jadi juga kena kurangkan semua ini ya. Siapa yang ada uric acid yang tinggi ya, okay? Okey. Jadi kan tadi kita sudah tahu, okey, macam mana dia jadikan itu apa yang kemerosotan kita punya itu buah pinggang. Nah, kita tahu ni yang kita buah pinggang ni fungsinya juga kita tahu sudah. Tapi kita tengok kalau ada masalah begitu apa yang boleh buat? Kan kita tak boleh buat apa-apa. Kita kena jumpa doktor, and then seterusnya kena dialisis, kan tidak? Tapi adakah ini yang kamu pilih hanya satu jalan yang kita pilih? Dulu memang saya cakap tiada ada jalan yang lain. Tapi sekarang pun susah juga. Kenapa? Sebab kan untuk yang orang yang pesakit yang itu buah pinggang ini, yang orang sudah dialisis ini, dia tidak dapat minum air yang banyak. Itu yang susah. Sebab saya cakaplah segala sistem yang jalan di badan kita ini perlukan air, especially kita punya buah pinggang. Okay? Jadi kan sekarang saya sedang monitor satu yang itu patients yang itu kidney disease, okay? Memang dia itu sudah teruk, dia memang itu sudah itu dialisis, okay? Dialisis sudah umurnya sangat-sangat young, 40 lebih saja. Saya kasihan dia juga. Tetapi dia ini yang itu apa bersyukurnya dia itu boleh minum air 1,000 ml. Jadi saya cakap sama dia, okey kalau begitu sel H you makan, kenapa mesti sel H? Nah, yang sini ni hanya saya nak tahu kan berapa orang yang di sini ni yang tak pernah dengar sel H-nya, boleh itu apa teks ini, berapa orang tak pernah dengar pada sel H di sini? Ada berapa orang? Boleh kamu angkat tangan kah? Ataupun yang saya tidak boleh nampak, bagusnya kalau teksnya saya itu maksudnya tak pernah dengar. Kalau pernah dengar tak payah saya explain lagi sel H, saya terusnya saya itu apa yang itu berkaitan dengan itu buah pinggang saya akan itu cakap. Bolehkah saya nak tahunya berapa yang di sini ni yang itu tak pernah dengar pada itu sel H produk? Yasim tak pernah? Okey, satu saja. Satu aja. Okey, kalau begitu saya perlukan explain sel H dulu kan. Apa itu sel H? Okey. Nah, kita tengok kan, kita pergi kepada itu apa yang asas dulu. Nah, kita kena start dulu ini baru saya start dan explain sel H ya. Okey. Nah, kita dari mana? Kita tengok yang firstnya sel tunggal embryo. Okey, kita ialah dari itu apa? Mami punya itu apa? Maksudnya kan itu eggs kan? Dengan itu bapa punya sperm kan? Baru jadi satunya itu apa? Cantum jadi satunya sel tunggal embryo. Dipanggil embryonic stem cells. Okey. Jadi ini kan dia hebatlah. Kenapa hebat? Kan dia tengok round-round bulat-bulat ini, dia jadi nanti ada telinga, ada itu mata, ada hidung, ada mulut. Dia boleh jadi. Dia boleh macam ciptai, okey, segalanya keluar, dan menjadi baby yang cantik keluar. Ngam? Ya. Jadi ini kan, yang ini yang you tak pernah itu apa tengok picture ini kan? Kau harusnya fikir malam ini. Kita ialah dari ini. Jadi kita kena balik ke asasnya. Itu ini sel ini kan sudah sakit. Sebab itu kan kita sekarang perlukan yang carinya mana satu yang itu apa yang boleh yang itu apa yang atau berkaitan dengan untuk yang itu embryonic itu sel ini. Kita tiada embryonic sel sudah. Why? Kerana kita sudah dilahirkannya. Dilahirkannya kita dipanggilnya stem cell dewasa. Jadi stem cell dewasa ini dia tidak boleh macam itu sel tunggal sudah boleh buat segalanya. No. Dia tak boleh buat lagi telinga. Nanti jadi 4 telinga. Dia tak boleh jadi itu apa yang tambah itu hidung, tahu tak? Jadi ini kan untuk stem cell dewasa ini dia pun hebat juga. Okey? Nah, tapi kita tengok 4 bulan pertamanya, okey, semua selnya pada janin adalah stem cells. Tapi bayi yang sudah lahir ini,
Okey, dia ialah 10,000 sel dalam body kita ini, okey. Ada berapa stem cell saja ada, okey. Remajanya 100,000 baru ada satu stem cell, remaja. Jadi 50 tahunnya ada 500,000 sampai 1 juta sel dalam body kita ni, hanya satu saja stem cell. Nah, stem cell dengan sel di body kamu ni dipanggil sel kerja, tak sama ya. Okey, sebab fungsi dia tak sama. Sel kerjanya ialah okey, yang misalnya kalau ada sel kerjanya itu apa? Hati. Jadi dia tidak boleh pergi melancong ke itu jantung. Dia tidak boleh melancong ke itu apa? Usus-usus. Dia hanya tinggal tetap saja di hati. Jadi kalaunya ada itu apa rosaknya itu buah pinggang ni, dia tak boleh jaga pinggang. Sebab stem cell-nya dia dapat melahirkannya sel yang tanpa ada itu sijil lahir. Kau tahu kan, bayi sudah lahirnya memang tiada ada itu nama, tidak ada itu sijil lahir sampai 1 tahunnya atau dia pergi itu apa register dengan hospital yang namanya baru keluarkan sijil lahir kan. Sijil lahir ini kalau you di KK kau ialah itu apa orang Sabah lah. Kalau di KL ke orangnya itu Semenanjung kan. Sama juga. Ini yang itu stem cell yang akan melahirkan yang itu sel kerja ini, okay? And dia tengok, dia akan tengok, okay? Dia mother cells mah tengok, yang itu sel yang di hatinya tidak baik sudah ini, okay? Sudah tua sudah, kita kena itu tukar dia. Jadi tukar dia akan lahirkan baru, okay? Dia lahirkan baru punya, dia kasih nama dia, dinamakan dia hati sel kerja, hantar ke itu apa hati. Dan di sananya dia akan lahirkan semua yang baru. Ini akan membuatkan satu pembaharuannya dalam hati kamu. Faham? Faham? Saya harap kamu faham. Nanti itu Q&A. Okey. Jadi di mana itu apa kita punya stem cells-nya dalam body kita? Bone marrow. Okey? Bone marrow ini memang ada di apa hematopoietic stem cells, okey? Dan juga mesenchymal stem cells. Apa ini? Untuk hematopoietiknya dia boleh buat apa? T cell, B cell yang kita sekarang sangat-sangat perlu untuk lawan apa? Virus. Okay, virus. Kan ada banyak negara sekarang cakap, ada banyak yang itu dia cakap, saya tak mau injection. Saya mau kena itu apa? Kena itu apa virus ini, and then automaticnya jadi ada itu apa? Antibody. Faham tak? Sebab sama juga virus masuknya lawan dengan dia. Tapi itu apa? You punya body kena kuat, T cell bisa kena kuat. Kalau tidak, dia lebih hebat daripada kamu, virus attack kamu, mati sudah. Jadi kenapa government mau kita itu pergi vaksin? Okay? Jadi body kita memang adanya T cell, B cell, yang itu mother cells tu hematopoietic stem cell yang lahirkan semua sel yang baru. Satunya mesenchymal ialah itu yang itu lahirkan apa? Yang kita punya soft tissue, bone cartilage untuk kasih tukarkan. Kadang-kadang kita sudah pakai lama, 50 tahun, 60 tahun, you punya soft tissue sudah itu nipis, and then you punya tulang sudah itu apa yang itu osteoporosis. Yang tidak, kita perlukan yang itu cells ini yang baru dari stem cells, mother cells yang lahirkan. Okay? Okay. Jadi apakah stem cells? Okay. Tadi saya sudah cakapkan. Jadi cells ini dia boleh membuat lebih daripada mereka sendiri. Okay. Maksudnya dia boleh buat banyak itu cells ini yang itu tanpa ada nama. Tadi saya cakap. Okay. Jadi dia boleh merentas daerah. Dan dia hantar pergi sana menyelamatkan sel kerja yang di organ-organ yang lain. Okay. So, dia juga sel yang boleh menjadi hampir semua sel. For example, dia juga boleh jadi itu apa yang itu stem cell sendiri. Okay? Sebab dia yang lahirkan dia. Okay? Okay. Jadi kajiannya, penyelidikan klinikalnya ada proof punya. Biasanya yang kita itu apa yang cakap pasal ini yang berkaitan dengan ini mesti ada research. Kalau tidak ada penyelidikan ini jangan kau percaya. Sebab saya pun tak percaya. Kalau tidak bagi saya reportnya saya takkan percaya ya. So untuk dia cek di atasnya CD34 dengan CD117 yang tadi saya cakap yang mother stem cell hematopoietic dengan mesenchymal itu dia cek dia tengok ujian perah dengan 5 jam nanti wah dia tambahnya dari 0.03 jadi 0.17 dia sel tambah banyak sudah. Nombor 2-nya dari 0.05 dia jadi 0.16 maksudnya ada tambah 5 jam saja. Imagine selsnya kerja tambah barunya dalam 5 jam. Kan kita perlukan hari ini. Hari ini kita punya selnya setiap hari matinya sangat-sangat itu banyak. Million. And cepat. Kita perlukan cepat daripada dia. Okay, lahirkan lagi cepat. Supaya gantikannya cepat, kita tak akan jatuh sakit.
Jadi ini semua ialah tadi punya itu report yang itu 5 jamnya dia akan lahirkan 4 kali ganda iaitu sel yang baru tu. Okey. Yang ini ialah research penyelidikan juga yang itu ada yang simpan sel H dan tanpa itu sel H. Lepas sel H yang produk tadi saya cakap ni, produk ini sel H ni, dia memang makanan ya, makanan sahaja. Dia bukan suplemen, dia makanan. Jadi dia simpan dari itu tisu itu jantung, jadi ambil dari jantung ini, and then dia simpan itu sel H ini, dia itu mendapatinya, wah, dia tambah sudah sel-sel yang baru. Kau tengok yang itu orange color tu, dia tambah banyak itu sel sudah dengan sel H yang dimakannya. Okay? Okey, jadi fungsi stem cell-nya dia dapat menggantikan yang itu sel yang lama. Dia dapat memperbaikikan sel yang lama. Dia juga menjanah semula, buat yang new, baru, okey? Memulihkan semula dan mencegahkan penuaan, anti-aging. Ini perempuan memang suka supaya jadinya semakin young lepasnya makan sel H. Dan memulihkan penyakit degeneratif. Kita body kan sedangnya semua sel akan bagi penyakit degeneratif. Kita perlukan regenerate ya supaya kita akan pembaharuan dalam sistem kita, body kita ya. Okey. Dan satu lagi yang saya nak itu apa yang cakap ini ialah APA. Yang produk ini yang paling specialnya ialah itu dia ada acidnya. Apa itu? Itu ialah itu apa dipanggilnya stem cell mesenchyma. Dia akan bercakap silang, crosstalk dengan APA. Okay? Dia akan talk dengan dia. Macam you pakai handphone. Okay? You call your friend. Sama saja. Kalau dia datangnya help. SOS hantar bagi dia. Dia akan datangnya itu tolong. Sama juga. Okay? Jadi kalau you makan sel H ni, ikat akan jadikan. Dia akan call dia punya itu apa penyelamat. Datangnya untuk selamatkan organ yang itu apa yang jatuh sakit itu ya. Okay. Ini yang sel yang benar. Yang dia orang ambil. Cantik kan? Dalam body kita. Okay. Yang kita memang itu berterima kasih banyaknya itu kepada itu Dr. Enstio, saintis dia bukan doktor saja, saintis, okey, yang dia research penyelidikan, okey, yang itu sel H keluar, okey, untuk selamatkan yang itu apa banyak orang yang itu sakit jantung, dia yang itu apa yang itu berjaya dalam pemindaan jantung, okey. Dan Dr. Mark itu, ialah kita bersyukur juga, why kenapa dia berasas dekan di Universitinya National Medicine USA, okey. Dia lebih dari 30 tahunnya, dia pengalaman ialah klinika dan pendidikannya perubatan integratif, okey, dan semula jadi. Semuanya yang kita cakap hari ini semua jadi, okey, halal lagi, okey. Okey, kenapa dia mesti makan sel H tiada lain kah? Tapi dalam sekarangnya itu saya belum dapati dia ada lain yang menggantikan ini tiada, okey. Dia merupakan makanan stem cells, okey, ibu sel. Jadi kalau you nak kasih itu bangunkan tadi yang saya cakap yang mother cell di dalam body kamu, kenapa dia itu tidur? Sebabkan tua, sebabkan stres, sebabkan maksudnya kan yang itu penyakit ya jadi semakin itu kurang ataupun hibernate. Hibernate ialah dia tidur sudah, bukan dia itu mati. Stem cell dia tidak mati dalam body kita, tapi dia boleh hibernation. Hibernation ialah tidur, okey? Jadi kita perlukan bangunkan dia supaya dia boleh itu buatkan sel yang baru, okey? Jadi kita perlukan makanan sel H. Mempunyai data saintifik dan laporan klinikal tadi saya cakap mesti ada data saintifik baru kita boleh percayakan. Ini memang adalah report you maunya minta you punya leader ni ambil kepada kamu ya. Ini penggunaan tumbuhan semula jadi sempurna. Saya paling suka ialah the natural. Macam hari ini ada orang call saya dan cakapkan asasnya dia ialah protein natural saya mau. Memang dia bukan saja protein. Saya cakap, it's not only protein, it's more than that saya cakap. Memang semula jadi ya. 5 jam dapat menjana semula sel 4 kali ganda ya. 5 jam saja dia buat 4 kali ganda. Okay? Anti-inflamasi. Nah, yang body kita boleh itu bengkak. Why? Bila buah pinggang ada masalah, di bodinya sudah tak seimbang sudah kan? Jadi ia akan itu fever, dia akan fever, you akan apa? Iaitu rasainnya bengkak, you punya sakit sini, sakit sana. Kalau tulang sakitlah kan? Anti peroksidaan. Okey, maksudnya itu apa? Oxidation. Oxidation ialah dia akan mematikan atau kasih merosakkan sel kita ya. Dia anti penuaan, anti aging lah. Ini akan seimbangkan imun kita. Selalu saya suka cakap. Asal body kamu seimbang, you punya hormon seimbang, you punya central nervous system seimbang, you punya immune system akan seimbang. Itu paling-paling penting. Okay? And paling-paling pentingnya, makanan sel H ni memang itu bukti sudah ada, terbuktinya tidak ada kesan sampingan. Okay? Okay.
Jadi sel H lain daripada tadi yang saya cakap itu, dia mempunyai formula yang memberikan banyak manfaat. Okey, dia terbuktinya secara klinikal dapat merangsang, okey, yang itu pertumbuhan, yang tenaga dan kecekapan itu semua itu apa sel. Tenaga sel yang paling penting. Ada banyak orang cakap sama saya, macam hari ini juga satu cakap dia punya bapaknya itu sebab dia pakai beg sudah itu apa kencing, okey. Dia tak mau turun dari katil dia, kenapa? Dia lemah. Dia tak mau jalan. Kenapa? Selnya, tenaganya tiada sudah. Saya cakap, please suruh dia makan sel H, dia akan kuatnya tenaga dia, selnya. Baru dia boleh bangun, okey. Dan dia sediakan bahan yang diperlukan untuk meningkatkan tenaga sel, fizikal dan mental. Nah, sekarangnya itu apa banyak penyakit mental kan kita tahu kan, anxiety baru-baru satunya itu call saya dia itu hospital emergency-nya cakap dia itu anxiety attack, okay, anxiety attack. Ini anxiety attack bukan satu hari jadi punya, dia slowly. Ini kan dia kumpul, dia satu kali attack kamu anxiety, okay. Nasibnya baru-baru dia startnya itu apa yang sel H. Dia cakap nasibnya ada sel H. Kalau tidak dia mati sudah dia bilang. Itu yang dia cakap sama saya. Okey, sebab tu dia baru itu apa order yang banyak itu apa baru-baru ni. Okey. Membina dan menyeimbangkan sistem imun tadi saya sudah cakap sangat-sangat penting. Okey. Sistem imun tak itu apa itu balance, hormon tak balance. Dia juga akan menyebabkan itu buah pinggang ini tak balance juga. Okey. Agentnya hematoprotective, okey, untuk kita punya liver, mengawal fungsi hati dan buah pinggang. Okey, ini penting kan tadi kita cakapnya untuk kasih menggawakan baik kita punya hati dan buah pinggang sangat penting sebab dia detox organ. Okey, hati juga detox organ, buah pinggang juga detox organ sebab kita punya body tiap hari makan banyak toksik itu ke dalam. Okey. Membantu menyatoksin, tadi saya cakap juga. Kalau tidak menyatoksin, oh bahaya. Logam berat dan juga bahan kimianya akan kill kita, akan bunuh kita. Sebab ini sekarang banyak saya cek ni ada logam itu apa berat macam mercury, itu arsenik dari plastik kan banyak kan dibungkus itu apa sup-sup yang panas dengan plastik ni itu arsenik. Tidak boleh. Sekarang pilih pakai stainless steel, pergi itu tapau jangan itu plastik ya. Okey. And then jangan itu apa balutkan di punya mangga ke apa tu dengan itu plastik. Dulunya itu nenek kamu pakai itu apa paper lah, bukan plastik lah. Sekarang kan banyak plastik kan. Ya, itu juga itu logam berat juga ya. Makanan otak dan agen pelindung sel otak yang terbukti. Okey. Ya ini kan you makan you akan happy ya. Percaya saya, you akan happy tu sebab dia akan relax you punya itu apa your mind ya. Dan bersifat anti inflamasi dan anti penyakit ini sangat-sangat penting. Setiap hari apa you makan, you menghisap udara, semua akan juga mengakibatkan badannya inflamasi bengkak. Okey? Jadi, keperlukan yang ini supaya you ada satu barrier. Okey, apa yang masuk hisap masuk ke ataupun yang you makan masuk ke tidak akan menjadikan kamu bengkak badan, inflamasi atau fever. Okey? Dia juga anti aging juga. Dia mengaktifkan sintesis protein DNA. Itu bagus untuk you punya sel-sel lah, okey? Dan dia memperkukuhkan dan meningkatkan perbaikannya di tisu yang rosak dan pemulihan penyakit dan trauma. Excuse me. Jadi dia itu apa? You tisu-tisu ini kita perlukan apa? Perlukan pembaharuan kan? Kalau tidak kan you mungkinnya you itu ada accident, ada apa kan tisunya perlukan repair kan? Ini akan mempercepatkan repairnya. Especially kalau operation. Kalau you ada operation, please. Macam saya kawan baru-baru ni sebab itu cancer kan. Dia adakan itu apa? Pembedaan. Saya advice-nya pagi, tengah hari, sebelum makan malam, makan dua-dua. Dia akan mempercepatkan. Dia punya itu doktor pun shock. Kenapa ni itu the next day kan dia boleh kuat dia suaranya. And then dan juga itu apa discharge dari hospital dan cepatnya. Sebab dia SH. Okay? Dia mempercepatkan membaiki dia tisu-tisu. And then meningkatkan bakteria manfaatnya di usus besar sebanyaknya 400%. Okey, tadi saya cakap hati dengan buah pinggang memang itu detox organ. Usus juga detox organ yang paling besar. Nanti saya akan cakap buah pinggang punya penyakit kan. Buah pinggang sudah rosakkan. Kan ini ialah untuk apa menyatoksin. Tempat ini sudah tak boleh dipakai. Jadi kan yang biasanya kalau ini tak boleh pakai ini biasa rosak juga kita punya itu apa yang buah itu apa bukan buah hati kita. Okey? Jadi kita tinggalkan satu yang boleh selamatkan kita dari nyawa ni.
Ada 2 tempat. Okay? Satu tempatnya ialah kita punya usus. Usus kita mestinya kasih itu apa, keluarkan itu toksinnya secepat mungkin. Sebab you punya buah pinggang tak boleh pakai sudah. Kalau tidak kan kita, body kita, tubuh badan kita akan jadi lemah. Jadi sel H-nya boleh kasih tambahkan 400%. Okay, untuk yang bakteria yang bagus. Okay, supayanya you punya itu sananya, itu fungsinya itu memang ini cukup kuat dia untuk kasih keluarkan toksin. Okay. And then nanti saya akan cakap satu lagi selepas ini ya. Macam mana itu yang untuk orang yang memang ada kawan-kawan yang ada buah pinggang punya itu problem. Apa harus buat? Sebab saya when I prepare yang ini punya itu ceramah ini, saya itu apa come across kan yang satu, ya dia ialah seorang itu dari Taiwanese ya. And then dia 2 tahunnya itu memang itu dialisis. And then memang sekarang dia totally tak payah dialisis. Ini jarang kita itu jumpa. Sebab kalau according to doctor, there's no reverse. Okay, hanya satu jalan saja, satu direction saja. Asal you tahap 2 sampai tahap 3, tahap 4 dia keep itu apa going serious. Itu ialah itu apa maksudnya perubatan yang itu medical, itu hospital atau doktor ya. Tapi sekarangnya kita kena ada yang at least alternatifnya way untuk menyelamatkan kita diri sendiri. Okay? Okay. Jadi satu daripadanya ada satu lagi yang kita perlu tahu nih. Tadi saya cakap ini orang tua ni tidak ada tenaga, ya tak mau bangun kan, tak mau pergi kencing bahkan. Jadi dia pakai bag. Jadi ini kan kalau kau tengok ini, sel H ini pernah itu buat satu ujian oleh Dr. Lin, and then dia menggunakan instrumen yang fotonik ini, yang itu dia sudah maklumannya keluar tenaga yang itu akan lepas makan sel H ini akan memberikan kamu punya selnya 99% 100%. You punya itu apa tenaga. Ini yang saya salute dia itu yang dia orang buat ini. Kenapa? Ini makanan yang berkualiti tinggi. Kata saya pernah panggil yang itu satu Taiwan punya doktor yang datang, nutritionist sorry. Ini dia bawanya satu itu mesin lebih kurang ini mesin, tapi dia lagi high tech, okay? High tech ni macam mana? Dia ini kalau you ada itu kopi, okay? You kopinya ditimbangnya dengan body kamu pegangnya dia punya instrumen ini, dia boleh ukur. Kalau you minum kopi ini, apa terjadi dengan badan kamu? Energi tenaga naik atau turun? Kopi terus turun. Ada juga oat yang tak bagus pun turun juga, okay? Tapi sel H ini dia naik sampai 99, 100. Tak pernah kami jumpa. 68, 78 ya saya pernah jumpa, okay? Sudah itu good sudah. Ini 99, 100. Kalau you tidak makan, rugi dia. Okay? Okay. Jadi ini sel H adalah untuk Anda, okay, demi kualiti kehidupan yang lebih baik, okay. Yang sebelum saya habis ini, tadi saya cakap ada satu cara lagi kan, okay ya, saya tutup ini itu apa share screen dulu. Mari kita itu sekejap ya. Okay. Nah, yang tadi saya cakap, kalau itu buah pinggangnya tidak berfungsi, okay, dia kena dialisis sudah, kan? Okay. Jadi itu hatinya pun detox juga. Biasanya kalau you punya itu apa buah pinggangnya jadi begitu kan, hatinya pun memang tidak boleh dipakai sudah. Jadi kita kena cari jalan lain. Okay? Satunya ialah usus. Okay? Tadi saya cakap usus besar ini. Jadi dia ialah detox punya organ yang besar di sana. Panjang dia. Jadi apa dia perlukan? Bakteria yang bagus. Sel H boleh memberikan bakteria yang bagus 400% tadi saya cakap. Okay? Make sure-nya yang itu boleh keluar dari sana sebanyak itu apa. Tapi air kena minum cukup. Okay? Tadi saya cakap kalau sudah itu dialisis dia tak dapat minum air banyak, itu yang saya paling sedih. So dia perlukan air. Okay? Okay. Kalau tak dapat, satu lagi cara. Dia tak boleh itu minum yang kuat minum air kan? Okay. Dia itu patient ini dia perlukan pergi cari yang itu kata hot blanket, okay? Sebab bila saya tengok ini kan, saya pun sekarang ajar saya kawan buat begitu ya. Hot blanket ini, kamu tahu kan hot blanket orang yang bawa pergi tempat yang sejuk ini, ditidur di dalamnya panas kan? Dia boleh berpeluh kan? Okay. Jadi nak beli itu, jadi itu patient ini mesti baring di atas katilnya, mesti flat lah, flat, okay? And then apa yang itu apa? Kenapa mesti flat? Seorang yang itu kenapa kita cakap tidurlah pukul 11. Kenapa? You punya itu badannya sedang detox. Okey, detox ni. Jadi tidurnya itu apa di atas katil kamu, okey? Detox akan lancar. Okey, jangan itu apa you punya pantat tinggi, sana tinggi. No. Flat, okey?
And then itu tidur di dalam itu apa? Yang tadi saya kata hot blanket. Okay, kasih dah panas. Okay, berapa? 1 jam. Sebab dibuat sauna tidak boleh. Kenapa? Saunanya, you kena duduk kan? Satu lagi saunanya, 1-2 minit, 5 minit, you sudah lari dan keluar dari sauna. Tak boleh tahan. Okay? Dan ini memang gagal. Okay? Jadi, very hot blanket. Okay? And then kan kasihnya jangan buka aircon. Kasihnya berpeluhnya. Katakan kalau biasa 1 jam kan 30 kilo lah air keluar dari badan kamu. Dia membawakan apa? Yang itu logam berat, bawakan itu toksin-toksin keluar dari badan kita. Dia akan rasanya itu apa selesa untuk orang yang itu apa kronik itu buah pinggang disease ini. Oke? Ini yang saya paling itu apa yang happy bila saya nampak news ini kan saya nak berkongsinya. Saya nak share-nya supaya semua orang pergi berkongsinya. Kita try. Kan at least ada satu chance-nya. Ya kan? Sebab kalau you hanya pakai dialisisnya, that's the end. That's the end. Okay? Macam yang saya paling sedih untuk kawan saya ini, 48 years old. Okay? Is the end. And then actually 1 minggunya, 3 harinya 1 kali dialisis. 3 harinya 1 kali dialisis. There's no more life. No more life. How you going to travel? Tell me first. Ya kan? Mana boleh travel lagi? Dia datang, itu kau tahu kan? Dia datang melawat kami kan cepat-cepat nak balik. Kenapa? Untuk dialisis lah. Jadi kan please, kalau you ada kawannya, memang ada itu sudah mengidap yang kronik itu buah pinggang ini, please try dengan tadi yang cakap itu. Se-nya makan, okay? Se-nya kalau dia tak dapat minum air yang banyak ini, please, okay? Yang kasih kurangkan dia, okay? And then at the same time, buat yang tadi saya cakap tu, pakai itu apa? Kita pilih itu kulit kita, okay? Untuk kasih keluarkan yang toksin-toksin keluar, supaya dia body-nya akan jadi ringan, okay? Kemungkinan begitu kan dia boleh reverse-nya. Dia boleh kita harapnya reverse-nya ya jangan itu 3 harinya cuti 1 kali dialisis. Kasih kurangkan begitu. Ringankan body-nya begitu. Kenapa ada dialisis bagi tahu saya? Supaya dia keluar toksin mah. Ngam. Sama saja. Jadi kan kita kena cari itu apa sebab Tuhan bagi kita kan ada ekstra punya organ, okay? Untuk detox. Kita itu memang bersyukur. Bila saya tengok ini saya memang bersyukur. Yaitu kan kita ada ekstra punya untuk menyelamatkan kita. Baru-baru saja sebab ini topik ini saya itu pergi research kan saya nampak ini saya memang bersyukur. Jadi kan kamu berkongsi keluar kalau ada itu patient begitu nak bagi tahu mereka yang buat dua ini saya cakap. Saya tidak boleh elakkan semua. Please makan tapi tak boleh banyak sebab dia minum airnya sedikit. Kawan saya sebabnya 1,000 ml dia boleh minum. Sebab itu saya suruh dia ialah 1 dia pagi itu malamnya 1. Dia sekarang sedang begitu, tiada masalah. Okay? Jadi kami kena monitor. Jadi kalau dia boleh tambah lagi, kalau keluar peluh yang banyak saya tambah air, dan bolehlah kita tambah lagi nanti. Okay? Nah, ini nak sampaikan saja. Terima kasih. Okay?